Končano, opravil sem odlično delo. Pojdimo zagnati žogo. Marija, mi lahko pomagaš, prosim? Seveda, oči. Pojdimo. Oh, ne, moj stolp je uničen. Moram ugotoviti, kdo je to storil. Kdo je uničil moj stolp? Štefi, pojdi prva. Štefi, si ti uničila moj stolp? Ne, nisem jaz. Hvala. Oprosti, da sem uničila tvoj stolp, ampak ga bom ponovno zgradila. Sveča se prevrne nazaj, obrne se naprej. Moram obnoviti ta stolp. Uspelo mi je. Doše, na vrsti si. V redu. Doše, si ti uničila moj stolp? Ne, nisem jaz. Bomo videli. Aha, ujel sem te. Oprosti, Marija, ampak ga bom tudi jaz zgradila. Kje je moj dinozaver? Oh, ne, kaj se je zgodilo? Alex, na vrsti si. V redu. Alex, si ti uničil moj stolp? Ne, nisem jaz. Poglejmo, če lažeš. Alex, ti si uničil moj stolp. Jaz sem zlomil stolp, ampak ga bom popravil. Bip, bip. Off. Poglej moj dinozavrski avto. Vav, všeč mi je tvoj avto.
Pokvarjeno je. Hememe, mislim, da nekaj ni v redu. Fantje, pomagajmo Mariji. Preverimo stolp. Dobra ideja, pojdimo. Poglejmo tukaj. Fantje, sledimo stopinjam. Naredimo to. Poglejte, to je bil Luke. Ne, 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 ne. Oprostite, da sem vas obtožil uničenja mojega stolpa. Bil je Luke. Upam, da bo očetu všeč torta. Tako lepa. Marija, mi lahko pomagaš to očistiti, prosim? Seveda, babica. Kaj? Kdo je uničil mojo torto? Kdo je to storil moji torti? Ne vem. Ne. Ne jaz. Ne, nisem jaz, ne. Kaj se je zgodilo, Marija? Nekdo je uničil torto, ki sem jo pripravila za očeta. Pridi. Hemmeme, manjka zelo velik kos. Vidim ugrizne sledi, verjetno se je nekdo pritihotapil in pojedel kos. Torej je nekdo v hiši moral uničiti torto. Doše, Alex, Štefi, pridite sem. Nisem bil jaz. Ne, nisem bil jaz. Ne je jaz. Nisem pojedel torte. Te nekdo tukaj mora lagati. Mislim, da potrebujemo kapo z detektorjem laži. Wow. Ju, hočem jo takoj preizkusiti. Ti boš prvi, gospod policist, povej mi, ali skrivaš kakšne prigrizke v žepih? Ne. Laži, laži, laži. Kaj je to? Nehaj, ne, nehaj. Prav, lagal sem, zdaj pa prosim nehaj. Resnica. Ju, detektor res deluje? Hvala, gospod policist. Dobro, kdo je naslednji, Marija? Naj vidim. Dobro, srečno. Kdo je uničil mojo torto? Alex, želiš poskusiti? Alex, si ti uničil torto, ki sem jo pripravila za očeta? Ne, nisem. Laži. Torej si bil ti. Res nisem jaz. Povedal ti bom, oranžna žoga. Zelena žoga. Oh. Oh ne, kaj naj zdaj storim, moral bi to popraviti. Torta je dobila malo škode, a sem jo popravil. Res je. Torej si bil iskren, Alex. Da, sem. Dobro potem. Ampak kdo je to storil moji torti? Jaz lahko grem naslednji. Dobro, Doše.
Prosim, povej jim, da nisem pojedla torte. Laži, laži, laži. Ne, res je. Torej si bila ti, Daša. Ne, nisem bila jaz. Zdaj se spomnim. Zelen, avion. Rumeni, avion. Modri, avion. Moj avion. Tukaj je. Vav, tako lepa torta. Ne morem pojesti torte, ki jo je Marija pripravila za očeta. Hotel sem pojesti torto, ampak sem se ustavil. Resnica, resnica, resnica. Torej tudi ti nisi bil. Hej, si ti uničil mojo torto? Ne, nisem. Stufi, povej, kapi sam. No, malo sem se dotaknil torte. Laži, laži, laži. Nehaj, žgečka me. Prosim, nehaj, povedal bom resnico, samo igral sem igro metanja diska. Juhu. Nič ni nakazovalo težav, a potem sem izgubil ravnotežje, spustil ploščo in ta je padla v torto. Ne, kaj sem storil? Poskušam to popraviti. Tako da sem se ustrašil in pobegnil. Res, res, res. Torej to se je zgodilo. Oprosti, Marija, tega ne bi smel narediti. Vsi kdaj delamo napake, ampak dokler poskušaš stvari popraviti, bo vse v redu. Hvala, Marija, spekel bom novo torto zate. Upam, da bo Mariji in očetu všeč. Poglej, Marija, spekel sem novo torto. Vav, izgleda čudovito, hvala, Stefi. Vav, kakšno presenečenje. Hvala, punce. Očka, poglej, Štefi. In Marija sta spekli torto zate. Ta je moja najljubša, hvala, hvala. Spusti. Videti je kot abeceda. Poglejmo, kaj je notri. Avokado. Rad imam avokado. Daj mi to. Balon. Modra. Rdeč. Maurica. Dajmo ga napiti. Dajmo jih v bazen. Ket. Poglejmo.
Duck. AI. Whoa! Kaj je to? Fake kot fight. G glasses. Whoa! Ice cream. Ice cream. Jewel jellyfish. Wow! Medusa. Whoa! Kiss. Pollute. Lobster. Mickey Mishka. En noodle. O. Octopus. Hobotnica. Panda. Q quarter. R ring. S shark. The morski purpose. T toilet. Ena, dve, tretji. Zmagal sem. Oh, ne.
Volleyball. Odbojka. Whoa! Yeah! Whoa, Wally. Woo-hoo-hoo! Yeah! Wally, moj prijatelj. Črka 10. Oh! X, Oops! Y. Yo. Vstopnica za živalski vrt. Wow!